Аявлу ата, ата деп оьзюнге ат такъгъан сонг, ата деп айтып, бир-биревню къызын гебинде къыйып, Аллагьны сёзю булан, Аллагьны калиматы булан гьалал этип алып, оьзюнге яшлар тувдургъан сонг, о яшланы унутма, сени аманатлыкъ экени елкенгде. Аллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта туруп эшитмедингми? Барыгъыз да сиз къойчуларсыз, ва барыгъыз да къойларыгъыз саялы жавап бережексиз Аллагьны алдына. Ба, гьей ата, сен уланынг саялы къойчусан шу дюньяда. Сен шо къойларынг саялы жавап бережексен. Сен, яда сен эсинге гелеми, уланынг геч къайтагъанда, я бу уллу болгъан, къоюп къойса да ярай, къарамай къоягъанынгны себеби, я уллу болгъан уланым деп. Учуп гелеген, давда учуп гелеген табанчадан яда тюбекден чыкъгъан, унутма, шо патрон, о янгыз гиччиге, янгыз уллугъа болмай. Учуп гелип биревге таба учса шо, баревге тие о. Гиччиге де гире, уллугъа да гире шо. Сени яшынг уллу болгъан деп къойгъан эдинг орамгъа чыкъмагъа, биле туруп орамны пасатлыгъын. Тек сен биле болгъанмысан бир палан орамда дав юрюлегенни, бир палан шагьарда дав барны, къоярмы эдинг уланынгны йиберме? Къоярмы эдинг йиберип, парахат олтурма болармы эдинг уьюнгде? Шо кепде шондан да бек онгсуз болма тарыкъ сени гьалынг, шондан да бек агьамиятлы, бек гёзлерингни ачма тарыкъсан. Бугюн оьзюню биз гёрмеген дав юрюлеген. Сен билме де билмейген кюйде яшынг тангала-бирсигюн биревлени урлагъан, биревлени оьлтюрген, биревлени къызларындан зина этген. Валь-иязу биллагь, оьзюню анасы булан зина этгенлер бар, оьзюню къызардашлары булан зина этгенлер бар. Себеби шу гьарам затлар бары да. Шо затлагъа тюшген сонг, тирсегинги хапма къарайжакъсан, тирсекден хапгъандан да пайда болмажакъ, хавуп болмайгъан саялы. Шо учун заманын айыкъ. Яшынг уллу болгъан деп къоюп къойма, яш уллу болмай. Яш уллу болажакъ сен гёргенде, оьзю башгъаланы токътата туруп. Шо вакъти уллу болажакъ сени яшынг. Уьчюнчю себеби, аявлу къардашлар, шу затны себеби, шу яшлар шулай гюнагь ишлеге тюшегени, эр-къатынлар айрылмагъы бир-биринден. Гьей ата, гьей ана, яшынгны гюнагьы ёкъ сен айрылсанг эрингден, яда сен айрылсанг къатынынгдан, гьей эркек. Яшынгны не гюнагьы бар? Сени борчунг яшынга къарамагъа, айрылгъанмысан да анасындан ону. Сени де борчунг, гьей ана, эрингден айрылгъанмысан да яшынга къарамагъа. Ким айтгъан сагъа айрылсагъыз, яшыгъыз орамда ташланып къалма тарыкъ деп? О яш кимге сорасын тангала оьсгенде соравларын сорама тарыкъ? Пасыкълагъа соражакъмы орамдагъы? О сораса пасыкълар, пасыкълар оьзюню жавабын бережек, оьзюне нас яшавну жавабын бережек. Ай, бар къыдыр, къыдырсанг да ярай деп. Яш оьсе туруп, унутма, ата, сени борчунг о тарбия. Яш оьсе туруп, эсгерген сёзюбюзню унутма. Суаллары бола, вопрослары бола, уже гиччи заманында сорала, гиччи заманында сорай эди буса, бу зат неге татли, бу зат неге аччы, бу затны тюсю булай деп. Оьсе туруп о соравну сорамай, оьсе туруп яшавну соравун сорай. Сен болмасанг шо вакъти янында, сен оьктемлик этип, мен атаман чы, уялмаймысан гелип атанга сорама, барып къурдашларынга сора деп йибереген тайпа адамлар бар. Жагьилияны ичинде яшайгъан. Сен гюнагьлы шондан шо яш бузулса. Ата болма тарыкъ яшны къырыйында. О учун араплар айта эди: биринчи 7 йыл, биринчи 7 йыл яшынга яшгъа йимик къара, дей. Экинчи 7 йыл, 7 йылдан 14 йыл болгъунча, оьзюнге ёлдаш алып айлан, дей, къурдаш этип сакъла, дей. Уьчюнчю 7 йыл буса, экинчи 7 йыл оьзюнге сапарчы болуп сакъла, дей. Ай, бир ерге барамысан, не этемисен, гёрсетип тур этеген ишингни, дей. Сёйлеме, бир зат деме, англатма. Гёрсюн сени яшавунгдан, тюз яшавунг нечик болма тарыкъны. Уьчюнчю 7 йыл буса, дей, сен оьзюнгню тенгинге, къурдашынга йимик къара, дей. Сёйлейгенде, ай, айрылма ондан. Уланымсан, уялмаймысан атангдан болмагъа деп. Шо жагьилия ёкъ бизин динибизде. Улан да, ата да, сен уьйретмесенг, ким уьйретежек дагъы ону яхшылыкъгъа? Сонг не, йибер ону югенин аркъасына салып, о тас болмажакъ, дей. Сен таза кюйде шу 3-7 йылны, 21 йыл болгъунчагъа, ай, 20 йыллар битип, бираз айыкъгъынчагъа, сен оьзюнгню сакълама сюеген яшынгны сакъласанг, сонг югенин ташласанг аркъасына, тас болмажакъ о яш. Билежек барма тарыкъ ерине, токътама тарыкъ ерине.